daun saga masih kecil ini, tapi khasiatnya untuk mengobati anak sakit demam, panas dalam, itu menurunkan panas dalam secara alami. Daun saga, nah ini pohon merambat atau dibilang sejenis rumput. Daun saga khasiatnya mujarab, khasiatnya daun saga bisa mengobati radang, panas dalam. Ini daun saga ya, ini pohonnya kecil aja tapi ini bisa banyak bercabang-cabang. Ini pohon daun saga sangat bermanfaat bagi anak-anak, bagus. Oh iya, daun saga, khasiat daun saga untuk panas dalam anak kecil. Inilah daun saga ditumbuk kayak gini. Jangan diulas-ulas. Oke saya deh. Ini numbuknya. Boleh diulus. Sejenis tumbuhan rumput atau merambat, sejenis rumput. Daun saga khasiatnya sangat mujarab. Ini caranya nih, air hangat atau air yang sudah direbus. Saring bu? Saring-saringan. Gelasnya? Gelasnya dapat gelas biasa ya lah ya? Iya ya. Ini. Ini. Khasiat daun saga, sudah keluar airnya, yang penting agak hancur. Kurang banyak deh, emang sedikit ya. Kurang lembut apa? Sendok. Lagu sendok. Daunnya kayak gini. Untuk radang tenggorokan anak kecil lah, mujarab betul, obat tradisional. Daunnya kayak gini. Tinggal saring. Coba, nah kayak gini dah, segini cukup. Jadi airnya dikit saja, nggak boleh banyak-banyak. Tinggal minum kan, rasanya manis. Wes bu, ya, tinggal minum. Ya nih, ya minum.
bangun. Ini tinggal mau cepat bangun. Aduh, tuh minumnya suka sekali nih, minum jamu langsung. Kayak minum langsung habis. Nah, lihat nih, kalau sudah biasa minum daun saga. Channel Suharmanto, like,